Aku, kau, dan jarak itu. Belum lama aku mengenalmu, tapi seperti telah lama aku menunggumu. Aku sangat tenang saat melihat senyummu, namun terasa gelisah jika mengingatmu diam-diam. Aku ingin dekat di sisimu. Aku tak ingin hanya sekedar dalam layar atau huruf-huruf yang ada di setiap kita berkabar. Tapi jarak ini seperti pagar tak terlihat yang tak bisa kulewati dengan sekedar niat. Dan waktu seakan bermain-main, membiarkan segalanya tergantung di antara mungkin dan entah kapan. Aku memang tak tahu isi hatimu seutuhnya, tapi aku tahu setiap malam selalu aku menyebut namamu dalam doa. Meski tak pernah tahu apakah doaku menembus langit yang sama denganmu. Andai saja dunia lebih sederhana, mungkin aku sudah di sisimu, bukan sebagai angan, tapi nyata. Lalu ku menggenggam tanganmu, meski tak berkata apa-apa. Namun sekarang aku hanya bisa menunggumu di tepi harapan yang tak pasti. Berharap semesta suatu saat nanti berpihak pada aku dan kamu untuk jadi kita. Ku tak pernah bisa dustai hatiku tentang betapa besar cintaku padamu. Bayangkan jika kau terima aku di hatimu. Ku jalani hari dengan bahagia tanpa pilu. Kau beriku teka-teki palsu dengan senyuman manis bagai magnet yang menarik hatiku. Meski pada akhirnya aku tak bisa mencapaimu. Mungkinkah ini takdir sang ilahi? Senang bisa mengenalmu di dunia yang luas ini. Kesalahan terbesarku bukan karena jatuh denganmu, tetapi karena ku mengira kau mempunyai perasaan yang sama denganku. Besar keinginanku untuk jadi milikmu. Adakah sedikit hatimu untukku? Selama ini, Sekalipun apa yang kupunya tiada terkira, itu semua dapat dilenyapkan begitu mudah dan tak berguna. Bagaikan sangkakala yang tak bersuara, sebagaimana telah ditulis dalam kesucian. Kasih yang semestinya kita pelihara bahkan sampai menua. Dan layakkanlah tanganmu untuk saling memberi, bukan untuk menyakiti. Pergunakanlah hatimu untuk mengampuni, bukan untuk membenci. Walau kita tak suci, setidaknya sumur-sumur yang kering kian terisi oleh berjuta makna dalam satu kasih. Jari kita pernah saling menggenggam, lalu dilepas paksa oleh waktu. Seakan semesta minta jeda agar kedua hati ini tidak salah melangkah. Aku mencarimu dalam hujan, kamu mencariku dalam diam. Kita hilang jalan yang berbeda, dan mungkin akan pulang ke rumah yang sama. Lalu di ujung hari, akhirnya kita bertemu lagi dengan rasa yang sama, rasa yang tak pernah pergi. Itu bukan waktu yang tepat, tapi tentang hati yang memilih untuk tinggal, meski tempat patah dan pergi jauh. Kamu bukan datang kembali ke skenario hidupku, karena kamu tidak akan pernah benar-benar pergi dari hidupku. Semesta dalam
aksara, farsa jatuh tanpa pertanda, seperti harap yang mulai pudar. Kupinta kau dalam litani malam, namun takdir tetap berjarak jauh. Tangan tetap tergadah di sepi, menyimpan luka dalam diam, menunggu kau yang takkan pernah kembali, hingga aku pun lenyap dalam kelam. Jika menunggu hanyalah luka, haruskah aku tetap percaya, atau biarkan litani ini layu, hilang bersama air mata. Namamu terselip di sela-sela nikah, menjadi rahasia dalam mana, terjaga dalam gulita sanubari. Bagaimana jika aku tidak pernah bisa melupakanmu? Jika setiap senyum dan tatapanmu tetap terukir dalam pikiranku. Jika setiap langkah yang kuambil selalu berujung padamu. Dan hatiku terus berbisik bahwa kau adalah rumah yang tak bisa lagi kujemput. Mungkin takdir memang tidak menuliskan namaku di samping namamu. Mungkin aku hanya ditakdirkan untuk mencintaimu dalam diam, tanpa pernah benar-benar bisa memiliki, tanpa pernah benar-benar bisa melupakan. Lebih baik aku mencintaimu, meski hanya dalam sebuah kenangan, daripada aku harus melupakanmu dengan pura-pura bahagia bersama orang baru. Angin mengusap rambut ranting kenangan, membisikkan janji yang dulu pernah diikrarkan. Kita pernah berada di bawah langit yang sama, menatap cakrawala senja dengan penuh asa. Namun, senja mengajarkan bahwa keindahan takkan pernah amerta. Damai yang aku harap amerta, nyatanya fana. Baskara tenggelam, dan kisah kita pun ikut tenggelam. Wahai sang pemilik kalbu, jika itu kamu, kupastikan di hatiku hanya tertulis namamu. Meskipun akhirnya aku tahu, aku akan kalah dengan asmara roh kamu yang baru. Terbawa lagi langkahku ke sana, mantra apa entah yang istimewa. Ku percaya selalu ada sesuatu. Kau tak hadir setiap hari, tak setiap detik mendampingi. Namun saat dunia sepi, namamu yang pertama ku cari. Tak banyak kata kita tukar, kadang hanya diam dan kabar samar. Namun hatiku tahu, kau masih di situ, tak pernah luntur, tak pernah kabur. Kau bukan bayang yang mengekor, bukan pula pelipur saat aku tersungkur. Tapi kau adalah diam yang setia, hadir dalam bentuk sederhana. Meski jarang kau mencarimu, kan berarti kau tak berarti. Justru karena kita saling mengerti tanpa harus selalu ditemani. Di balik bintang di dada, ada luka yang tak pernah sembuh. Senja menelan sosokmu pelan-pelan, dan dunia tak lagi punya tempat untuk prajurit dari masa lalu. Kau pelindung yang pernah berdiri setegak harapan, kini jadi bayang-bayang yang dunia peluk dalam diam. Kami tumbuh dengan cerita tentangmu, tentang pemimpin yang berlari lebih dulu, tentang tangan yang tak pernah goyah saat dunia runtuh. Tapi waktu bukan musuh yang bisa kau lawan. Ia mencuri perlahan, dan kami tersadar kau tak lagi berdiri di depan barisan. Sam memegang tamengmu sekarang. Dia kuat dan tangguh. Tapi di ruang sunyi dalam dada kami, nama yang bergetar pelan
masih Steve, masih Rogers, masih Kapten. Dan dalam setiap perang yang datang, kami menatap langit, berharap sekali saja bintang itu muncul lagi, meski hanya dalam mimpi. Only thing bumming me out is the fact I have to live in a world without Captain America. Oh. That reminds me. Try it on. Sajak langit. Sebagian orang melarang langit untuk hadir dengan nama lain senja. Bulan memegang frase pada jingga. Kelabu tak pernah menurut. Mereka mampu menyukai langit, tapi belum mahir mengeja aksara. Karya langit dan perubahannya. Berhenti menantang cakrawala. Barangkali kamu memang mengagumi, maka terima segala hal tentangnya, termasuk mendung dan malamnya. Langit biru yang luas dan tinggi menghampar luas tak terbatasi. Awan putih yang berarak membawa mimpi, membawa harapan. Langit senja yang merah menyala menggambarkan keindahan alam. Bintang-bintang yang berkelap-kelip mengiringi malam, mengiringi impian. Langit malam yang gelap dan dalam membawa misteri, membawa rahasia. Bulan purnama yang bersinar terang menghiasi malam, menghiasi hati. Pelukan Sang Samudra, karya Firza dan Keia. Angin berhembus kencang membawa harummu, menyalakan kenangan yang kian mengendap di hatiku. Kicau burung camar mengingatkanku akan nyanyianmu yang menawan. Deru ombak yang terbelah menambah cantikmu di senja ini. Wahai kekasihku, berlarilah ke dalam pelukanku, menyatukan cinta yang telah lama kita impikan, dari nestapa menjadi bahagia. Ku peluk kau dengan erat di penghujung senja, di ujung kapal yang melaju ke matahari terbenam ini. Rembulan pun naik menyinari kita, dan kita pun bersatu dalam keabadian cinta ini. Sekolahku, bagai istanaku, juga rumah kedua bagiku. Banyak pengalaman hebat di sana. Sekolahku, tempat paling berkesan bagiku, karena banyak ilmu ku dapat. Sekolahku, aku tak akan lupakanmu, karena sekolahku adalah istanaku. Dari pertama kali ku melihatmu, terpancar sinar indah dari matamu. Dari situ, aku mulai mencari tahu semua tentangmu. Butuh waktu yang lama untuk mengenalmu. Namun, hanya butuh sedetik bagiku untuk jatuh cinta kepadamu. Aku mencintainya dengan caraku, seperti pantai yang memeluk lautan, yang menjadikannya tenang. Aku nekat menyukai lautan, padahal aku tidak bisa berenang. Dan benar, aku tenggelam di dalamnya. Karena aku tidak tahu sedalam
dan sekencang apa ombak lautan itu. Sulit rasanya bagiku untuk berenang ke tengah laut, menyeberangi ombak-ombak yang teramat tinggi. Langit mulai menggelap, gemuruh riuh ombak semakin terdengar, kilatan petir di mana-mana yang membuatku tak mampu berenang lebih jauh. Karena kencangnya ombak dapat menyeretku hingga jauh. Dalamnya lautan bisa membuatku tenggelam ke laut dalam. Walau aku dan kamu takkan bisa bersatu, namun aku berterima kasih kepadamu karena pernah menjadi warna dalam hidupku, walau tak semuanya indah. Kini kan kurelakan, biarkan ombak laut membawa pergi semua perasaan ini. Dan biarkanlah kenangan ini tenggelam di tengah laut yang dalam. Biarkanlah laut menjadi saksi bahwa relaku telah seluas samudera. Air. Kamu adalah bagian dari hidup kami. Tanpamu, kami akan terkena dehidrasi. Tidak hanya manusia, tanaman dan hewan juga membutuhkanmu. Betapa berharganya dirimu untuk kesehatan makhluk hidup. Jika di dunia ini tidak ada air, mungkin makhluk hidup tidak bisa bertahan hidup. Tidak hanya untuk minum, kamu juga sangat berguna untuk berbagai kegiatan, seperti memasak, mandi, dan membersihkan rumah. Air, kamu memiliki banyak manfaat, seperti meningkatkan daya otak, menjaga kesehatan tulang, mengatur lemak dalam tubuh, serta baik untuk kulit. Air, terima kasih sudah menjadi bagian dari hidup kami. We love you, air! Di antara sunyi yang tak pernah usai, aku berjalan tanpa arah dan makna. Segala yang kulihat hanya bayang semu. Tak ada yang benar-benar mampu menyentuhku. Dunia terasa jauh dan asing. Langkahku hampa, jiwaku asing. Hingga ku temukan halaman yang bicara. Satu-satunya hal yang membuatku merasa dunia bacaan. Di sana aku hidup, aku terjaga. Dalam kata-kata yang membentuk rasa. Fiksi bukan pelarian, tapi rumahku yang sesungguhnya. Tempat hatiku akhirnya bisa bernyawa. Puisi pantai nan indah, debur ombak, angin bergemur, gelombang menerjang-nerjang. Ku dengar kicauan burung sedang bernyanyi. Lautku begitu indah, luas biru terbentang. Tubuhku rebah, hatiku cerah, tenang memeluk relung.
Kita lahir dari unsur yang sama, dari garam laut, debu bintang, dan denyut bumi. Setiap bintang yang redup adalah isyarat bahwa hidup pun punya masa. Dan setiap gelombang yang menepi adalah pelajaran tentang sabar. Semesta tak pernah menjanjikan jalan lurus, tapi laut mengingatkan untuk terus mengarungi. Meski terkadang arah tak jelas terlihat, kehidupan adalah keberanian untuk terus berlayar. Meski tak tahu di mana pelabuhan akhir berlabuh, karena setiap pelayaran adalah bagian dari perjalanan diri. Dan bila lelah, dengarlah bisik ombak. Ia tak pernah meminta apa-apa, hanya ingin kau tahu bahwa mengalir adalah bentuk lain dari percaya. Bahwa di setiap riakan tenang ada pelajaran untuk terus melangkah. Laut mengajarkan kita tentang ketenangan di tengah badai. Dan semesta dengan segala misterinya mengajarkan kita bahwa hidup adalah perjalanan yang indah. Meski penuh ketidakpastian, percayalah, setiap langkahmu adalah bagian dari takdir yang jauh lebih besar. Awal dan akhir. Kau datang bagai fajar di ujung malam, membawa hangat pada hati yang kelam. Kata manismu menjelma 1000 salam, membuatku percaya pada cinta dalam diam. Langkahmu menari di pelataran jiwa, menggoreskan warna pada dinding rasa. Setiap tatap seolah bernyawa, membuatku tenggelam dalam asa. Namun, kini kau pergi tanpa suara, seperti angin mencuri musim bunga. Kau patahkan janji yang dulu menyala, meninggalkan hati dalam sunyi yang luka. Kau yang memulai, mengapa kau yang mengakhiri? Saat aku masih ingin bermimpi, kini kenangan menjadi puing sepi yang terhempas dalam hujan tak henti. Judul Perempuan yang Menghapus Badai. Tapi mendidih diam di dapur kecil, sambil meminta hujan jadi penghapus lapar. Perempuan yang tak dikenal waktu, meski jam terus mencatat kelelahannya. Tak membentak langit, tapi mendidih diam di dapur kecil, sambil meminta hujan jadi penghapus lapar. Perempuan yang tak dikenal waktu, meski jam terus mencatat kelelahannya. Tapi pagi-pagi ia menjemur, ibu tak pernah menyebut kata berjuang. Tapi pagi-pagi ia menjemur ulang harapan yang basah oleh tangisanku. Kadang-kadang aku lupa namanya sendiri, demi memastikan aku mengingat jalanku. Jika dunia ini panggung, maka ia adalah tirai yang tak terlihat, membuka dan menutup dengan sabar agar aku bisa berdiri di tengah cahaya, tanpa takut gelap menagihku pulang. Pesan terakhir, aku tidak menulis ini untuk dikenang, hanya agar kau tahu ada hal-hal yang tidak sempat dijelaskan, karena waktu terlalu cepat dan aku terlalu diam. Jika suatu hari kau membaca ini dengan mata yang tak lagi basah, mungkin artinya kau sudah sembuh, dan itu baik, itu penting. Aku tidak ingin jadi puisi yang menyakitimu. Cukup jadi halaman yang pernah kau baca, kemudian lipat rapi, simpan atau buang jika perlu. Pesan terakhirku, hidup terus berjalan meski tidak bersamaku. Langkah melaju mendapaki bumi, terpanggang mentari di siang hari.
hati berderak menantang gemilang, meski raga kian rentah. Berjalan mencari harapan, semangat takkan pernah luluh. Jiwa tegar memandang langit, mencoba menggapai mimpi menggoda. Menghampiri ujung jalan, hati terlatih cikratan, raga menyulam gelisah, mengejar kafana di ujung langit yang semakin jauh. Apa daya hati bergetar, menepati langkah yang penuh tanya. Rahasia ilahi membungkam gelisah, tertumpah di sajadah mengharap ampunan. Untukmu 1400 tahun yang lalu, ya Rasulullah, aku tak hidup di zamanmu, tapi aku ingin hidup dalam cintamu. Jika kelak kau memanggil, ummati, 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 izinkan aku berada di antara yang menjawab, ini min ummati. Aku ingin dikenal bukan karena amal, tapi karena rindu yang tak pernah padam. Untukmu 1400 tahun yang lalu, dariku yang berharap termaksud dalam umatmu. Di antara mereka ada yang tersakiti, sendiri, menepi, menangis di pojok kelas. Kau jadikan itu hiburan, kau jadikan itu pertunjukan, membuat hatimu bahagia. Lihatlah dia, betapa sakit, betapa tertekan jiwanya. Kau harus berteriak, stop, blink, dan rutinitas. Jam berbunyi, pagi menjemput, kopi hitam dan langkah yang lambat. Jalanan ramai dipenuhi wajah penat, semua bergegas, entah untuk apa. Langit tak lagi, kita tetap lama. Mata selalu melihat pada layar dan angka. Hari-hari berlalu seperti salinan, tak sempat bertanya apa kabar jiwa. Namun di sela sunyi dan kesibukan, terselip tawa, senyum yang diam-diam. Hidup mungkin terasa biasa saja, tapi tetap layak dirayakan. puisi tentang sahabat. Sahabat yang tak pernah terluka, bukan karena rupa, bukan pula karena harta, tetapi itu semua hanya karena persahabatan. Persahabatan itu buta, tak pernah bisa diraba, tak bisa dilihat, tak bisa dibabat. Tak pandang kaya atau miskin, tapi karena setia, hanya kesetiaan, takkan ada penderitaan. Sahabat adalah anugerah, membuat kita tertawa dan menangis. Dan yang paling penting, ia membuat kita menghargai hidup. Ainan indah, deburan ombak angin bergemuruh, gelombang menerjang-nerjang. Ku dengar kicauan burung sedang bernyanyi. Lautku begitu indah, luas biru terbentang. Tubuhku rebah, hariku cerah, tenang memeluk renung. Cinta dan benci. Aku tidak pernah mengerti banyak orang yang menguruskan cinta dan benci dalam satu nafas. Tapi sekarang aku tahu bahwa cinta dan benci adalah saudara yang membodohi kita, memisahkan kita. Sekarang aku tahu bahwa cinta harus siap merasakan sakit. Cinta harus siap kehilangan. Cinta harus siap untuk terluka. Cinta harus siap untuk membenci. Karena itu, hanya cinta yang sungguh-sungguh mengizinkan kita untuk mengatur semua emosi dalam perasaan. Setiap emosi jatuh, keluarlah cinta. Sekarang aku mengetahui implikasi dari cinta. Cinta tidak berasal dari hati, tapi cinta berasal dari jiwa dan zat dasar manusia. Ya, aku senang telah mencintai,
Karena dengan melakukan itu, aku merasa hidup dan tidak ada orang yang dapat merebutnya. Pelita Bangsa, karya Azam dan Brilian. Di ufuk timur, fajar menyingsing, membaca semangat yang tak pernah terperi. Terukir nama seorang pejuang, Raden Ajeng Kartini, pahlawan sejati. Suara lembut, penuh keyakinan, mengema, memecah kebisuan, membuka jalan bagi harapan untuk wanita meraih kemajuan. Engkau memang sangat berani berjuang untuk kaum putri agar sejerajat dengan kaum lelaki. Terima kasih Kartini, pejuang kaum wanita. Namamu akan kami kenang dalam sejarah Indonesia. Terima kasih Ibu kita Kartini. Namamu akan kami perjuangkan untuk bangsa Indonesia. Jasamu, lagumu akan kami kenang sepanjang masa. Habis gelap, terbitlah terang. Nek, bagaimana kabarmu? Aku sendiri di sini, Nek, menikmati kesepian di tengah keramaian. Nek, aku belum bisa pulang. Mau bagaimana lagi? Hari ini begitu sepi. Tidak bisa menjadi kisah antara kau dan aku. Bertemu antara rindu yang pilu. Nek, aku masih mengingat kata-katamu. Kata nenek, kalau ada kupu-kupu masuk ke rumah, kata nenek, akan ada tamu yang masuk. Tiap kali mendengar namamu, aku selalu kepikiran tentang katamu, Nek. Nek, aku ingin segera kembali, ingin memetik buah mangga di belakang rumahmu dan melihat kunang-kunang di malam yang dingin. Cukup ya, Nek. Semoga nenek baik-baik saja di sana. Aku sangat rindu nenek. Nek, kalau aku sudah kembali, aku ingin memetik buah mangga di belakang rumahmu. Terima kasih, Nek.